Кавксо пель марто иеть, кода Александр Васильевич арась ютксонок. Мон, монень нейгак маряви сон ков-бути аламос тусь, курок сы. Вайгелезэяк пилезэнь кайсети. Прок эзь туе. Улкоть. Ноябрянь васенце чистэ, зярдо сонзэ топодевельть кодгемень иеть, минь якинек калмолангозонзо, путынек цецят. Мейле пурнакшнынек ледстнемань стуворнэ, серьгедекшнинек ялганзо, кувать ледстнинек эйстэнзэ. Паро ладсо. Ней бу эряволь тешкстамс юбилеензэ, сон, кода Аня кортась, пек учось. Зярдо топодить тензэ кодгемень иеть, но ансяк, наверное, нать эрямонть уцясканть истямо коезэ, сон минек а кевкстни, кинень зяро максозь. Ну, видьстэ меремс, сонськак прянзо эзь вансто, нейгак сельмем икеле, чинь-чоп кургосонзо цигарка, и пек раужосто тустомгавтозь кофе, сахартомо. Сонзэ седеенть марто тынь содатадо мезе те истямось. Мон кенеринь пингстэнзэ важодеме кеменде ламо иеть. Ну, кода мерить, наверное, лиядо седе ламо содан эрямодонзо, тевдензэ, шкинемадонзо. Ну, ёвтан ансяк эрьва тевенть сон бажась топавтомс ансяк парсте. Те Сятко журналонь эрьва од номерэнть минь ветекс котокс ладсинек эрьва кода. Ну, те корты вейкеде, сон бажась ансяк вадрянтень, сонзэ пингстэ Ну, пазисяк, правда, эйсэнек бути ильведькс нолдыленек. Ну, сонзэ пингстэ сяткось пек вадрялгадсь меремс и лангс ваномс, и одстояк. Мезе мезе кортамс стихензэ коряс, сон эрьва стихень тоцесь качась. Кода сонсь мериль, монень весть солясь мельстэнзэ берянь стих. Содан тень коряс, ламо стихензэ кадовсть апак печата педе-пес апак прядо. Сеедьстэ кевкстнить яла эйсэнек, кода моли Александр Васильевич Араго эрямосто. Ну, мон те лангс кортан эрьва кода моли. Кода эрьва ломаненть ульнесть и паро, и берянь ёнксонзо. Аволь весть мартонзо пекстынекак. Ну, кода меремс эрьва кода прявт редактор ульнесь икелев ламо мелензэ, сон полавтыкс келезэ сятконть лангонзо, форматонзо, версткань полавтыкс элезэ, то есть арсеманзо журналонть вадрялгавтомга ульнесь пек ламо. Ну, ансяк, наверное, тесэ уш ламо кортасть седе сехте покш сюпавчись, мезень сон кадызе, те сонзэ шкинемазо. Седейс токиця, эрьвантень малавикс валморонзо. Сонзэ ульнесь эсензэ вайгелезэ, литературасо эсь тарказо, башка тарказо. Ну, кода кортыть, наверное, поэтнэ а кулсить, сонзэ кармить, сон карми эрямо зярс кармить ловномо стихензэ. Тенень миненек, наверное, кадови ансяк кемемс. Кадык кода мерить пачкодить лембе валонок тензэ, модась тензэ карми чевтекс. Минь сонзэ а стувтсынек. Редакциясо сеедьстэ лиснетяно, сон тенек пек а сатны. Ну, кода мерить, оймезэнзэ улезэ вадря.